Ninglang liba Uwa, nü neng amüsa thsa, nü yanglih rung, ninglang khüta liro, limih la hütsüroh-i thsa, nyümong mükhu tsuyonung ihrü khyang chünye khülo. Ko ihrünü khüta parü mülang pehjüro, hütsüroh-i ihrü mülang pehjüng. Ko atsa tsüla ihrü tenü, ta amütsaba lanü ihrü khümchoung, tunüo yanglih zii ko ayüchi nü lümthsa. Amen. Azarü apüm khyang anyanya atsa chomüchire, longtire nührü apüm palu kula, turo yocho nyinü, ko online classes ku nührü lesson müküp khya liba alongti amüla lile. Chinglang ihnü khyünungba tsü class 4, Jisu ko I, volume 3 yo thsanung. Ko ihnü story akikya nührü bete changdanungba shemshunü yare. Hiba story hi Mashurü yu kitachoba yo khüdu yo lile, it's about a farmer. Lutsarü akang khüdu yo lile. Hiba story akoh tashi ihnü akikya lanü nührü khyang nyichehsohnungba müküpnung. Yukheh tsü hita linung, Jisu yanglang nyitsarü yangdi papa lanü ronü shibülungcho, ko khode süde amülung shibülungchonü hütsüba bekhyah la abinü yu kitaba hita khüdu yocho. Mashurü khüdu mashunung wücho. Abi mashunü wüde khürü mütse, khürü langla lungcho, ko hütsüba mashu langla lungba tsü abinü jünü jüchinü wücho ko abi khanglang uzatinü ronü, hütsüba abinü jüchiba mütse rükuti tsü uzatinü ronü chunü tsicho. Khürü mütse tsü lungshu la lungcho ko abi surode, mütse tsü abi surode, alih kungrachonü mütse tsü sücho, khürü mütse tsü adesü zingchung la lungcho, ko hütsü tsü zingkhunü abi mütse surode tsü zingnü khüpsehnü hütsüroh-i du sücho, ko mütse khürü tsü alih asu la lungcho, ko alih asu la tsünü surode tsü abinü tsipinü abinü asi atsa sicho. Ko Jisu-nü yocho, hütsüeko nührü nangkhu kehkhang nying. Hiba yukheh ko ihsanü nyichehnungba tsü mütse hi Tsingrangba yu lile, ko langla sohchoba mütse rükuti hi ihsanü yuchinung tange amünyinü ronü ihsa khyang müyuchisohnung nengdang hiba yu tsü ihsa lasih king lanü bichire. Anyüla lungla lungba mütse hi ihsanü künyangsehnü khehchore Tsingrangba yu tsü tange tsü hiba tsü ihsa yo ararü la tsü mürachere. Ko zingchung la lungba mütse tsü ihsanü yuchire tange tsü ihsa künyang kashibanü apüm rüsere ko alih asu la lungba hi ihsanü künyangnü mahkhang ihsanü longlümnü tsüba yu tsü yobare nünang ihsa akangti apüm amülichiba ko Tsingrangba amünyi chah rochinungba nengdang lile. Hütsüeko longtire hiba yu khunü nührü apüm amüwa ngükoba longti amüla lile. Müso. Hello, Teens Club, anyanya atsa. Longtire nührü apüm tsaying tu lile khunü. Chanyang hila ihsa te changdangeba yutse khürü lile, ko ihnü longtire, ihnü kha study thsanü wüde, khüta ih anyichoba nguko, hütsüri nührüsü achingcho ngunung e khunü longtire. Hila ihsa müchangnü nyichonung, yutse khürü ihsanü nünü thsanü bichiyaba khürü ita ihsa te changdangere. Hila ihsa yo grandparents nengdang, ihsa yo grandma khang tsü ihsanü tsü ija khunü tsire, ko grandpa khang tsü ihsanü ima khunü tsire, ko hütsüba same spelling IMA ba tsü ihsanü, ihsa yo elder brother khang ima khunü ihsanü tsire. Tange spelling tsü sa ko du lile. Ko hila ihsa yo father khang uwa khunü tsire, ko ihsa yo mother khang tsü iya khunü tsire, ko iya khunü tsiba tsü ihsa yo palu yo mother ihsa yo iya tsü thonglarü mahkhang la langti chalarü tsü khang la arüh khang tsü iya khunü tsinung. Tange süla chinglarü, analarü, rüti chalarü ko mongzalarü khyang tsü itpa konü tsinung. Hila ihnü thalisü yutse khürü ta throchehba lile, lede ihsanü bichinü yaba khürü yutse di ta lile. Ihnü adrong lile, tangi süla hütsü yolanü ihnü yutse thüre tu throba lile. Akhudiba tsü English langnü ihsanü thingkha, English ko Sangtam yunü ihsanü nyichonung mükapnung, potato. Ko hila potato khangla ihsa Sangtam yulanü yingpümsi konü tsire. Yingpümsi. Ko anyüla pressure cooker, ihsanü lede, ihsa yo, palu yo, taphila ihsanü bichinü yaba pressure cooker, hütsü khyang tsü satu fü konü tsire. Satu fü. Asangula ihsanü thingnü müdhe khangla restaurant, khai ihsa lede ihsanü papa enjoy thsaro, tsunungba nengdang, restaurant, hütsü khyang tsü Sangtam yunü litsuku konü tsire. Litsuku. Next, resting shed. Resting shed khyang tsü ihsa Sangtam yunü pümshang konü tsire. Pümshang. Next la, ihsanü thingkhala shawl, hi khyang tsü müpisha konü tsire. Müpisha. Next la, slipper, ihsanü lede khümnü yaba, ihsanü chappal, chappal pü tsire. Ko hiba slipper khyang tsü ihsanü tsü chinglap konü tsire. Ihsa Sangtam yunü chinglap konü tsire. Next la tsü, hi tsü wristwatch. Khai ade ihnü yoba liro akhela, hiba wristwatch khyang tsü nyetpa konü tsire. Sangtam yunü. Next, hila coat. Athrünü adrong coat khümre, khingkurünü mii khümre. Ko coat tsü Sangtam yunü tangkhüm konü tsire, tangkhüm. Next, number 9, color. Color khyang tsü Sangtam yunü taya konü tsire, taya. Achangkauba, number 10, envelope. Envelope khyang tsü ihsa Sangtam yunü WhatsApp konü tsire, WhatsApp. Lungtire, ade ihsanü tuturü nyise ko hiri tsü ihsanü ako tashi ihsanü hiri tsü bichiwünung, ko ihsa yo khai Sangtam literature nü arühnü, ako tashi atsauba lanü arühnü, changtanü kaka choro jaba lile, hütsü ihsanü nyichi, ihsanü learn thsanung, anyicho, khali anyichoba du müthsanung, tangi süla nyichocho te müchangnü ihsanü nguchinü, mahkhang ihsanü bichinü, chonü wükhangla, ihsa apüm amüwanung ngunung, ko hütsüla, hütsüro ihsa sü, ihsa palu yo yula, Sangtam yula ihsa mülichinü, mahkhang atsauba lanü ihsa chochehnü wünung, hütsüeko, lungtire ihsa apüm khüta anyicho nguko, hütsüro ide ihsanü bichinü wünung konü lungtire. Hila, ihnü, Tsingrangba-nü ihsa khyang hita shilangnü choningdang, Tsingrangba khyang anengse ichonung, konü apüm nenglanü, ihnü, bemi khüdunü dangkhidangnangre. Amüsaba kumang Tsingrang, nü khyang anengse ko adi chamüla achore. Nü amüwanung timicha, nünü khütang thraze thsa langnü ko nü nengsere. Nyitsarü khütoi nü nohlüm kheh ko nü neng yaba müipi khyang nü müwachang. Ko hiba bekhyah sü, azarü khütoi nü thingnü wü Tsingrang. Arühnü tuturü nyise ko amüiba kumang Tsingrang. Arühnü lümkinü, amüiba kumang Tsingrang atsauba lanü arühnü bichiwünung, nünü arüh khyang sü lümnung müwachang, nünü arüh khyang trong, ko arüh khyang langnüba thsangnüba. Azarü khütoi palu kula, amüsaba kumang Tsingrang. Pümnü yaro nyüpa müipi akang ate khing yobachang, amüwanung timicha arüh nyüpa müipi khyang thraze thsang, nünü langnüba thsangba. Hiba bekhyah nünü langnü cho, nü khyang du anengse cho, akang bekhyah nü khehla piocho, dangkhidangnangre, tanü nü khüta lümo, nü lümcho ide thsang. Amen.